Tiag tiag, peb tuaj 3 xuab moos nkaus na. Kuj tsis kis mus tsam thiab, 1 xuab moos no lawv tswv 150,000 xwb. Peb tuaj tau 3 xuab moos lawm, ces hnub no peb caij 5 xuab moos na. Tiag tiag, vim ub yog no ntau dhau lawm, ntau lawm, peb tso tseg peb mus no leej xwb. Nyob zoo na phooj ywg na, hnub no peb tuaj mus se pam tauv, zoo nkauj tiag tiag na. Tuaj qaug ho mus pam tauv. Tim tooj loj tiag. Teb heev. Peb tseem txawv pawv txwv lawm. Peb tuaj puag tim roob no, tuaj puag tim, lub puag me no peb tuaj puag tim lawm. Tab sis kuv txaus ntshai tiag tiag thiab na. Peb tsis tas ces txhob tuaj, tuaj poob plig na. Tuaj tiag tiag, dab tsi tsis paub na. Peb yuav pais no, peb tseem mus puag tav no, peb tseem npaj siab peb los sab puag tod los pais na. Thiab tiag tiag na. Ces no yuav pauv no xyov yuav ua cas, ntshe kawg tuag xwb, deb dhau lawm.